Lundi 19 décembre 2022, je rentre de chez le Chiringuito, j'étais bien à côté du feu gaz. J'arrive ici, j'ouvre à peine la porte pour faire sortir le chien. Mais là-dedans, c'est un frigidaire. Bon, tu sens la différence à à delta de 10 degrés. Tu sens l'humidité et le feu. Ça à peine s'il est allumé. Bon, je vais essayer de le rallumer. Mais tu sens le froid et l'humidité. Tous tes vêtements, tout est humide. Mais moi, j'en peux plus d'ici. C'est un frigidaire ici, c'est de la merde. Je clame mon innocence. Je dis que c'est de la merde ici. C'est pas fait pour l'hiver.